Bien, enchanté. Chef Tito, do magnífico, grandioso Napoleón. A Raíña Victoria, eh? Viva a Raíña Victoria! Nós somos o poderoso exército do grandioso Napoleón. Exército de Francia. Atención, vaya! O poderoso exército de o grandioso Napoleón. Comendo croissants todavía. O ritmo de samba. A nosa unión, unha copa de champán. Acabaremos con vos, maldito pirata galego. Queres que teña medo deste lume? Atención, exército! Non temos nada que temer desos piratas. Benito, imos te mandar ao inferno, ao único lugar onde pertences. Ese cu abaixo, por... É emocionar aos británicos. Arriba, Pontevedra! Tripulación abaixo! Abordaxe! Non saben tocar tambores! Son uns cobardes! Aquí a Pontevedra. Pero, que pasa por aquí? Temos de novo os ingleses e os franceses agarradiños da man como se fosen dous enamorados paseando seu amor polos campos elíseos. Que bonito! Que dis, home? Non somos piratas, endexamais nos rendiremos á raíña Victoria, endexamais, porque Ai, que se somos están por piratas e imos morrer loitando! Exército francés! Non temos nada que temer destes piratas payasos, Se dice, oye. que só.